Ndikulandireni. This is Comrade Ntanyo on Rimpopo FM. Nthawi yanga pamene ili 4 o'clock program ija ya nkhanga zaona amalawi. Tikasowa mwa kamphindi, tikasowa mwa ma-hours, tikasowa mwa siku limodzi. Ndimamvesa kunena kuti mmakhala mkudandaula, mmafuna kuti tumudziwe kuti kodi umoyo wathu uli bwanji. Koma penaso mzitimvesa, timakhala tikuthamanga kupita apa kutiso tipeze chakudya ka siku limenero, tipeze malo ogona siku limenero. Mudziwa Malawi tili mdziko muno kutumikira ino amalawi. Tinasiya ntchito zathu zimene timagwira ku Namibia, komano tinasankha kunena kuti kuli bwino tikatumikire amalawi. Suti ntchito zotazisiratu tikumagwira poti timagwirira ntchito mmakompyuta. Masiku ano paja timayenda ndi makompyuta m'manja amene akutchedwa malaptop. Ndi ntchito zikugwirikabe. Chimene ndinganene amalawi, Limpopo izakhalapo kuyambira lero mpaka chitsogolo. Limpopo si yachipani, ngakhala anthu ena amaona ngati Limpopo ndi yachipani, komano timayankhula kwambiri za chipani chifukwa ndi zimene zamanga nthenje mu dziko la Malawi. Landirani monse nonse kumene muli. Ndikanatha kukupasani moni aliyense paika mpaka anthu 20 miliyoni. Komano kuti tipereke moni ndiyoti programu yonse ndiyoti sikhalaponso. Koma mwachidule ndingonena kuti nonse amene mukukhala m'maiko akunja, amene munachoka ku Malawi kupita m'maiko akunja, talandirani moni wanu. Komanso moni upiteso kwa tonse amene tili mu dziko la Malawi pakadali pano. Tilandireso ulemu. This is Comrade Ntanywa. Amalawi ndabwera ndi nkhani zingapo, komanso ndikhale ndi programu ya paderadera ya mashini amene abweracha. Ndifuna ndichenjeze azipani zotsutsa kunena kuti pakufunika kuti mutongole maso anu kwambiri, pakuyeneka kuti mutongole maso anu kwambiri. Ndibwera ikhala program special chabe ya makina amene aja kuti ndikulongosolereni kodi chikuchitika ndi chani, kodi makina amene ajawo ntchito yake ndi chani. Tisamapeperesani. Makina amene ajawo alipo anabwera mnthawi ya Bingwa Mutharika, ndipo makina amene ajawo anazaonongeka, amafuna kukonzedwa. Makina amene wawa akugwirisa ntchito ndi a National Intelligence ndamene amagwirisa ntchito, ndipo andichitiraso mboni a National Intelligence kunena kuti mashini wodi alipo, ndipo mashiniwo amene anayenereka kumagwirisa ntchito ndi a Department ya Intelligence osati amakra. Ndi nkhani imeneyi ndibwere ndiyitambasule bwinobwino kuti kodi ntchito ya makra ndi chani, chifukwa kumbukirani kunena kuti kukhala ndi telefoni ndi ufulu wa munthu. Nde munthu sangangobwera chisawawa nkubwera mu telefoni mwanu kunena kuti akufuna azikusakani. Unless munthuyo chilipo china chake chimene chachitika. Komanso osati izi zandale ziyayi. Izi palibe nkhani apa. Kodi lero kugwirisa ntchito telefoni kuoneke koopsa chifukwa chonena kuti MCP ili mboma. The same MCP imagwirisanso ntchito matelefoni kuti ikalowe mboma. Imagwirisa ntchito so anthu ndikumayankhula pa social media kuti iso ikalowe mboma. How come today telefoni ikaipe chifukwa chonena kuti lero anthu ali mboma ndi anthu ena ali kunja? Nkhani yavuta Malawi ndi imfa ya Chilima. Nkhani yavuta ndi imfa ya Chilima. Kupanda achilima izi sizikanakhalapo. Lero anthuwa akuchita regret kuti kodi tinapangiranji, kodi njira imene tinayisatayi ndi chifukwa chani. Ndere madzulo ano kumadzulo kuno kapena kumasana kuno Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti kunali mkumano umene anakumana anthu ndikumakambirana, ndiye kumene koko kunali zotani. This is Comrade Ntanywa on Rimpopo FM. Ndisanayambe program yanga pali anthu amene akhala kundifuna kwambiri kaya kundifunira chani
I want to tell you I'm not afraid of you. Then ufuna ndikupase ni nambala yanga 078 161 6727. Nambala imene hii mutipeza pali Mpopo kandi yankaine kaya yanka Rufeyo wa Rufeyo kaya ayanka DJ Maxi kaya ayanka Kaorea ndenga timafuna nambala yonena kuti timamfuna Comrade Ntanyiwa timamfuna DJ Max nambala imene iyi ndi imene takhazikisa aliyense amene akufunanso kuperekaso uthenga wake kuti komatu mu department yathuyi nde alipo amene waba makobiri nambala yake ndi imene kungopanga WhatsApp olosaimba nambala yake tikuti 078 161 6727. aja military police mmafuna nambala yathu aja nambala ndi imene military police amuanga mmafuna nambala 078 161 6727. ame komanda wa dziko la Malawi mmafuna nambala yanga 078 161 6727. amene akundifuna nditumizireni message mukandiimbira direct call simundipeza ndiimbireni WhatsApp call mukaimba WhatsApp video sinima yankha ma WhatsApp video tumizani uthenga wanu ndipo chidule kungotaipa ndikutumiza audio zotiso kuimba WhatsApp call sindiyankha amene ali ndi choyankhula ayankhule nane nambala ndi imeneyi ndikubwereza pomaliza sikuti muzayendera anthu mmakomo sikuti muzipita khomo ndi khomo sikuti kumafunsana pa social media kodi nambala ya Comrade Ntanyiwa nditi ndikuti 078 161 6727. waponda mwala akatero Comrade Ntanyiwa. Amalawi chigawo chakumasana kuno ndati ndikudziwiseni kunena kuti Lazarus Chakwera Lazarus Chakwera anali ndi mkumano ndipo ndithu akukutsimikizirani kunena kuti zadziwika sopano kuti Lazarus Chakwera Valentino Piri Richard Chimwendo Panda amayi Yolamu Akis Muwanga ndi anthu ena ngati akunkuyu azikhale ng'oma. Anthu amenewa ndikagulu kena kamene kakukhuzidwa ndi imfa ya Chilima anakumanirana ku meeting imene inatha pafupifupi 4 to 5 hours kukambirana. Ndezimene amakambirana kumeneko amagwirizana zonena kuti akuluakulu nkhani ya Chilima we make a big mistake. Chifukwa panopa china chilichonse chikudziwika kunena kuti anthu aja anachita kuphedwa ndipo Amalawi akudziwa kunena kuti anthu aja anachita kuphedwa sine koma meeting imene anali nayo ndezimene amakakambirana kumeneko agwirizana kunena kuti akuluakulu pakuyenera kuti titetezane wina ndi mnzake chifukwa boma limene lingabwere whether we like or not tikukalowa mundende. Ndikuti zasimikizirika asimikizira aini yakewo kunena kuti ngati si aziteteza munjira ina iliyonse 2025 come 17 September 20 September boma lasopano likangobwera anthu akumangidwa. Izi amakambirana okhaokha amene akukhuzidwa ndi imfa ya Achilima ndipo agwirizana kumeneko kunena kuti azigwirisa ntchito a polisi kumaopseza anthu. Ndi chifukwa chake tikumva zonena kuti kukutuluka a military police
ndipo kuli anthu apolisi ena amene akupangidwa training ndi Israeli ndi njira zoti kuyesesa kunena kuti akuti aziteteze. Ndipo kumeneko amanamizana kunena kuti Chimbuzi Anabelo Ntalimanja ndi Ansambo azalengeze zisankhozi mwachangu, akazangolengeza kulumbirisana tizalumbirisane usiku. Akuti akazangolengeza kuti mama wawo chakungolengeza kuti chakwera wawina, tizayembekezere kuti usiku kukakhala kulumbirisana. Is either akhoza kukalumbirisana ku State House, sikukakhalanso kulumbirisana kopita pabwalo mmene timapangira ponyadira moja kuti ayi ku Bingu Stadium, ku Chichiri Stadium, ku Sivo Stadium, ku Silver Stadium, ku Nankhaka Stadium, Pabalaka Stadium, apa Mulanje pa Park Stadium. Ayi atakalumbirisana ku State House, cholinga kukakhale kuli asilikali ku Amalawi asakapeze mpata wokalowa. Ndeizi amakambirana zulo anakumana anthuwa ndi kumakambirana kunena kuti akuluakulu, whether we like or not, game ya gona Amalawi atitulukira tinapha Chilima ndi anthu ena aja. Ndiye tipange bwanji pakufunika kuti titetezane. Ndipo Amalawi ndikhoza kukuwuzani kuti kukumana kwawoko agwirizana kunena kuti aonesese kunena kuti mathematic ija ayibwezerese igwire ntchito ndi cholinga chonoti aone khala bwanji. Ndiye ndibwera ndi program yapadera-dera yokhuzana ndi mathematic ndi mashini amene akubwerawo. Kodi amagwirira ntchito limodzi mwa mtundu wanji. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti a opposition pakufunika msamali. China Amalawi ndikufuna ndikudziwitseni kunena kuti ma activist nonse ndikubwereza kaya kulanamiwa, kaya kula Ponikalindo, kaya kuli Amtolo, anyamata onse ali Mpopo FM, ajina DJ Munyanane, ajina Kaore ya DJ Max, ndena nonse. You need to pave way Ben Longwe. Ben Longwe akubwera kumayankhula kanga tafuna zenda nda Malawi, koma ali ndi cholinga ndi munthu wina wake. Ne azibwera nambala ya ujeni yantanyiwa nditi, azibwera nambala ya ujeni nditi, ndi cholinga chonena kuti akufuna amukole wina ngati mmene amapangira nda Ponikalindo, ndi cholinga chowasaka Ponikalindo kuti abwere pafupi. Unfortunately Ponikalindo ndi mwana woopsa kwambiri, anamulephera nkuteka ena anusi woopsa. Ndikufuna musamale kwambiri, zimvera ni ma audios iwo koma musatengeke nawo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Amalawi wa polisi amene anaombera Amai Saidi, wa polisi amene anaombera Amai Saidi, wa polisi amene ujandu wa trafiki waku Lilongwe kweli ya 3. Zina lake posa chedwa pompa tikala tili nao chifukwa maina onse a traffic tili nao. Ndiye situkufuna tingochula kuti maina a traffic ndi awa. Tufuna tibwere ndi specific jina la wa traffic. Komano tapeza tasimikizilika azintolankhani atu aku Malawi Police Service atisimikizira kunena kuti amene uja anali wa traffic. Ndipo tikuuzani kuti kodi wa traffic amene zina lake ndi ndani. There is no secret under the sun. I have been saying this is not 1964. Now we are in 2025. Chaka chimene aliyense amachiyembekezera. Ndiye ndikuti wa polisi amene anaombera Mai Saidi ndo traffic. Ndiye tikupasirani zina lake.
konse kumene muliko ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti President Lazarus Chakwera apanga programu yoitana akubanja kwa azibale onse amene anamwalira chamseri kumayimbira matelefoni kwauza zonota timakufunani palizo kambirana ndanena kunena kuti mazi achita katondo anthu azindikira anapanga chola kuika zili ndife amalawi kungoyambapo kupanga ma demonstration zili ndife amalawi kungoyambapo ma demonstration kutolo chisankhocho asapange nawonso iyeyo akhala atachoka anthu alipo ambiri amene angagwirizirire upresident nde pano Lazarus Chakwera apanga programu yawo imene akukumana ndi anthu mtolankhani wathu wa Limpopo FM ku State House watitsimikizira nkhani imeneyi kunena kuti anthu 6 omwe akuchokera ku mabanja osiyanasiyana ndi amene akuitanidwa tikunena pano mawa kwaitanidwa banja la kwa Achimaneni komanso banja la kwa Lucius Kapeni aitananso kunena kuti apite kumene koko cholinga akafumbatise nkhani ili apa is forward straight anthu aja mukunena kuti anachita ngozi wina aliyense amene wachita ngozi tili ndi bungwe limene limayang'ana zokhuzana ndi ma compensation angozi tasire anthu amene aja aendese za ngozi mpaka zifike level yonena kuti mabanja onse amene anafedwa aja alandire chipukuta misonzi chifukwa cha ngozi. There is no need a president musikaitana anthu ndiye ndifuna ndipereke uthengawo ino amene mwaitanidwa musapiteko ino amene mwaitanidwa musapiteko mungokhala pansi musaone kuchedwa ma compensation anu oloboma ilili lisakupaseni compensation muzalandira maboma amene akubwerawo ndipo anthu ake ndife amene tizauze ma president kuti akabambe ma compensation atuluke musanayambe kulamulira ma compensation atuluke amuthalika ma compensation atuluke tupere muluzi ma compensation atuluke compensation ya mai anu ituluke compensation ya anthu ena aja atuluke nde a president imene mwaiyamba mwaswera game ya chabe comrade Ntanyi waiziwa ndipo ndikupereka uthenga kwa inu akubanja kwa Achimaneni musapiteko mukhale kakubera magali moto azakutengeni anthu amene wandachabe mukapitako mukhanga timukwasekerera amalawi tikulira nanu limozi ndesi kuti inunso muzipita chamseri amene atapite kumene koko mutipeperesa ife amene tikumenyera ufulu kunena kuti abale anu anachita kuphedwa ndiye ndifuna ndinene akubanja kwa Kapeni komanso akubanja kwa Achimaneni amene panopa mwapasidwa opportunity kuti mukakumane ndi a president musapiteko kumene koko. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Sindikuziwa amalawi enanu maganizo anu ndotani koma ife ngati pa Limpopo FM amene sitikugona usana ndi usiku kumenyera nkhondo imeneyi kuti zona zake ziziwike. We can't tolerate, we can't allow kuti inuyo azibalano anamwalira nde muzipita kumene kucha kwa munthu amene wakupera ni anthu maichilima. Don't bother yourself to go there. Ndikuti nonse akumabanja amene mwaitanidwa mwatumiziriwe mauthenga kuti mukakumane ndi Lazarus Chakwera ku State House, don't go. We are fighting this battle on behalf of you. Musatipeperese pasapezeke kupita kumeneko, lolerani kuputika, lolerani kuzuzika, boma likubwera limene inuyo mzanjoya ma compensation anu muzalandira. Amalawi ndakhala ndikunena nkhani ya a Joyce Banda kunena kuti ine still I'm not satisfied. Sindikukhulupirira amayi Joyce Banda kunena kuti anatuluka kumgwirizano kuja. Amayi Joyce Banda ndizomvetsa chisoni kunena kuti cousin wawo amene dzina lake Timothy Lutepo amauza amayi Joyce Banda kunena kuti cousin, please musapangeso ubale wina uliwonse ndi MCP. Koma amayi Joyce Banda akwiya ndikunena pano sakumuyankhulisa Lutepo. Tikamane ena ife timakhanga ti anthu amisala.
mmene ndikuyankhula pano alutepo sakuyankhula nda a Joyce Banda chifukwa chonena kuti amalangiza a Joyce Banda cousin osapanga mgwirizano ndi MCP amalawi ndi okwiya ndi makanga ati ndikunama how come munthu watuluka mu mgwirizano koma vice president wake ali ku mgwirizano komweko amalawi tatiyeni muzindisatira bwinobwino alikode comrade Mtanyiwa ubale wa president a dziko la Malawi ndi akaponda mkaka mmaudziwa unambira pati ngani itu yatipesa tikuuzana Malawi kuti kodi ubale umene uli pati unachokera pati this is comrade Mtanyiwa on Limpopo FM chigawo cha kumasulu Mangira nzinda woyera okalowa mudi woyera mitima yawo ndiyoyera amapembeza mulungu woyera amawerenga baibulo woyera asunga malamu ake woyera Elder Landradmon one Elder Ramzi Mahiu Landradmon wanu Nyamata amina anaimba nyimbo yonena kuti Limpopo FM abagiri mulozi tipaseni chilungamo Ramzi Mahiu Yehova amakamu akale oyera watiendesa kuchoka ku 2024 kumene anthu anatipasa ma 72 hours ma 25 hours ma 12 hours ma 2 days siku limozi 5 minutes a minute koma mulungu sana lole watiombosa cholinga tipulumuse mtundu wa Malawi wachekedwa atu Nyamata wachekedwa Nyamata kuchirazulo wachekedwa Nyamata ndinali konko wachekedwa Nyamata wa UTM Nyamata amene wancheka Nyamata wa UTM uyi wachoka kwa Msundwe all the way kuchoka kwa Msundwe kupita kukamcheka munthu kuchirazulo apolisi munena kuti cha kunena kwake tikufufuza wa DPP kutamanga kukamanga wa MCP tikufufuza amayi Merini Yolam ulalikitu maumva maudindo ano sikuti akhale opsezera anthu ndeife maudindo ositi kwaopa chimene tikuopa ife ndi mulungu wakumwamba pamene pali chilungamo ife tiyankhula ndio bwino wake mwakumana okuba okhaokha ndi tiyankhula kuti okuba ndi okupha akumana okhaokha kulamulira ziko anaba 38 milioni kuba 38 milioni asilikali kulephera kulandira pifi asilikali mota akanalandira masalale okwera wina ndikuba 38 billion ndakubera ndi mphamvu zake ndikumaopyeza ndikukalamula kuti a military police kamsake ni comrade Mtanyiwa nde mbusa atu wakulalikirani kuti maudindo anu soopyezera ndongo kutumikira kutolako ife ndife mamaneja kuntchito kwathu tikafika kunyumba sife mamaneja ndife abambo apa nyumba tilemekezeso kunyumba koma inu maudindo au president maudindo au amejero maudindo au wankulu wa polisi mukafikaso kunyumba anaso aguma kutawani ala polisi jeno afika Yehova wa makama Yehova wa makama ndikateronso a Malawi ine comrade Mtanyiwa Limpopo FM tisiyane pomwepa tikumaneso mzigawo zino Kaini ndi Abelo achipangano chasopano Kaini Chilima ali kuti ndikuti akubanja nonse amene munaferedwa pangozi imeneyi
musapiteko ku State House. Zonse ndaziziwa mwaitanidwa mwachisisi ndeti kuti musapiteko. Tikufuna anthu amene wawatu achite confess azayankhule kuti amalawi mutikhululukire. Chimene timapanga sitimachiziwa. Tikatero ndio tizagwirizana apo bi kulibe. Ndikakhala ine okwasaniru Muluzi ndamanga manati atupere Muluzi, we are not going there. Ngati ndiye ambane ndi atupere Muluzi, ngati ndiye ambane ndi abakiri Muluzi, ngani yake ikhala yoenda chamseri kupita kukakumana ndi Lazarus Chakwera, ngani ya imfa ya anti yanga. This is Comrade Tanywa, Parimpopo FM. Malawi ndikamulonzela kumwamba matembero wabweba iwe ndibanjala ulinisoka ibwere pamutu pako muweruza bwanji apa